Mantang tanyo hudip golom tawo lam kubu bele tapu but maksiat atalit donya melulu yoh mantang tanyo hudip golom tawo lam kubu bele tapu but maksiat atalit donya melulu pubut ibadat bersip contoh kala tak walau pih cukup hebat dalam jerata tuju karena getanyo hudip hantrip sepanjang lalu mandum tanyo tagisa tawo alam kubu belalo dengan hudip amai tamita laju bela tapu but amai pangkai tawalam kubu kepada raya pangkat di akhirat tan berlaku tapi amal ibadah getanyo alam kubu belalo dengan hudip amai tamita laju bela tapu but amai pangkai tawalam kubu yoh mantang tanyo hudip golom tawalam kubu bela tapu but maksiat atalit donya melulu kepada raya pangkat di akhirat han berlaku tapi amal ibadah tawo alam kubu belalo dengan hudip amai tamita laju bela tapu but amai pangkai tawalam kubu.